ס'דא א שאלה וואס שלאגט און ס'קוועטשט אויף די הערצער פון עלטערן, ווען מ'זעהט די קינדער קוקן אויס אנדערש ווי זיי האבן געוואלט, די קינדער זענען אנדערש ווי זיי האבן געטראכט, די קינדער זענען אנדערש ווי די כוחות וואס זיי האבן אריינגעלייגט און ווי די תפילות וואס זיי האבן געבעטן, אוודאי איז עס נתקבל געווארן, אבער ס'קוקט אויס אנדערש, און ס'קרענקט זיי און זיי קענען נישט ליב האבן זייערע קינדער, זיי וואלטן געוואלט, זיי וואלטן פרובירט, ס'גייט נישט, ס'נעמט איבער זייער הארץ, און ס'ברענגט זיי א שטיקל distance, א אפטיילעניש צווישן זיך און מיט זייער קינד, און ס'טוט זיי וויי, איך וואלט אים אזוי געוואלט ליב האבן, ס'איז דאך מיין קינד, אבער איך קען נישט, ס'איז דאך אזוי שווער, ס'איז דאך אנדערש, ס'איז אינגאנצן אנדערש, בכלל נישט וואס איך האב געטראכט. און באמת די שאלה איז נישט נאר עלטערן מיט קינדער, ס'איז בין איש לאשתו אויכעט, ס'איז אנדערש ווי איך האב געטראכט, אנדערש ווי איך האב באקומען, יא, אבער לאמיר לייגן דעם focus אויף עלטערן מיט קינדער, ס'טוט זייער וויי, ס'שלאגט זייער אסאך עלטערן, און מ'דרייט זיך ארום מיט א פארקלעמטע הארץ, ווי אזוי קען איך ליב האבן מיין קינד? איז טייערע צוהערערס, לאמיר אביסל אריינקוקן אין די וואכעדיגע סדרה, און לאמיר מקדים זיין מיט א מעשה. עס איז געקומען א איד צו די הייליגע קאצקער, די מעשה איז געשריבן אין ספר פרדס יוסף, די וואכעדיגע סדרה פרשת ויגש, געקומען צו די קאצקער און זיך אפגערעדט אז ער האט נישט קיין פרנסה, ער האט נישט קיין לחם לאכול, און זיינע קינדער זענען זיך נישט מרחם אויף אים, זיינע קינדער טוען נישט גארנישט דערפאר, ס'שטערט אים זייער שטארק, זיי care ן נישט פאר אים, ער האט זיי אויפגעהאדעוועט, ער האט זיי חתונה געמאכט, ער האט זיי געגעבן, און דא ער הונגערט, און זיינע קינדער זענען נישט מיט אים, זיי האבן נישט קיין רחמנות אויף אים. האט דער קאצקער געזאגט, איך וויל דיך עפעס זאגן, קוק אריין אין די תורה עסטו זען אז דאס איז די טבעיות וואס באגלייט מענטשהייט. און ער זאגט אים אזוי, די וואכעדיגע סדרה, יעדער זאגט דא פאר יוסף, אויב געסטו נישט צוריק דעם בנימין, והיה כראותו הנער איננו אתנו, וואס וועט זיין? והיה כראותו כעין הנער ומת, וועט ער שטארבן, ווער וועט שטארבן? זאגט דער הייליגער רש"י, יעקב וועט שטארבן. האט די קאצקער געפרעגט, איך פארשטיי נישט, בנימין איז נישט געווען דא א קליין יונגעלע, יא, בנימין האט שוין געהאט צען קינדער, ער האט געגעבן די נעמען לויט לויט די צרות פון יוסף, ער איז געווען אזוי connected צו יוסף, פארוואס זאלן זיינע קינדער נישט שטארבן? פארוואס וועט נאר יעקב דער טאטע שטארבן? האט דאך צען קינדער די וואס ווארטן דער טאטע זאל אהיים קומען. האט די קאצקער געזאגט, משמע מינה, זעט זיך אויס פון דעם אז קינדער האבן נישט אזוי רחמנות אויף עלטערן ווי זיי עלטערן האבן רחמנות אויף קינדער. און די אסטראווצער גאון האט עס זייער שיין מסביר געווען, זאגט ער, די אדם הראשון איז געבוירן געווארן, איז ער נישט געבוירן געווארן צו עלטערן, ער איז געבוירן געווארן פון אייבערשטן אליינס, אין זיין טבע איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך א נטיה צו רחמנות האבן, צו care ן, זיך אפגעבן מיט א טאטע. קינדער האט ער געהאט, רחמנות אויף זיינע קינדער האט ער געהאט, אבער ביי אים איז נישט געווען בטבעו אזא זאך רחמנות אויף טאטע. קומט אויס דאס גייט נישט אריבער מדור לדור. רחמנות אויף עלטערן גייט נישט אריבער מדור לדור. ווען מען טוט עס טוט מען עס אז ס'דא א מצוה, ווייל שטייט אין די עשרת הדיברות, כבד את אביך ואת אמך, געב א קוק ווי שווער מען דארף ארבעטן, וויפיל מעשות מען דארף הערן, וויפיל חיזוק מען דארף האבן, ווייל מען דארף זיך אפגעבן מיט עלטערן, ווי דער הייליגער חינוך זאגט, ס'איז הכרת הטוב, זייער פיין זייער גוט, אבער אין די טבע פון די מענטש ליגט עס נישט. מיט דעם האב איך איינמאל זייער שיין פארענטפערט אז מען זעט אין עשרת הדיברות האט דער אייבערשטער געזאגט פול מיט אלע זאכן לא תרצח לא תנאף אלע זאכן וואס זענען נוגע פאר מענטשהייט, פארוואס האט דער אייבערשטער נישט געזאגט האב רחמנות אויף דיינע קינדער, געב דיך אפ מיט דיינע קינדער, זיי מחנך דיינע קינדער, אין עשרת הדיברות שטייט עס נישט. פארוואס? ווייל דאס איז בטבע. א טאטע האט רחמנות אויף א קינד. ס'איז בשורשו פון א טאטע צו care ן פאר זיין קינד. ס'איז זיינס א זאך. ס'איז א זאך וואס ער האט זיך אפגעגעבן. ס'איז א זאך וואס ער האט אריינגעלייגט כוחות נאך פאר די קינד איז געבוירן געווארן. וויפיל ווי די הייליגע ווי די חזון איש, רבי חיים, וועם מ'זאגט עס נאך, אז חינוך הייבט זיך אן נאך פאר די קינד איז געבוירן געווארן. אבער על כל פנים, ס'ליגט אין די מענטש כוחות עצומות אויף די קינד, מ'דארף נישט קיין ציווי אין עשרת הדיברות, מ'דארף דיך נישט זאגן, ס'איז בטבעו פון עלטערן רחמנות האבן אויף קינדער. יעצט טייערע עלטערן לאמיר אריינקוקן יעצט אין אונזער הארץ אביסל, אונז זעען אונזערע קינדער, און ס'קוקט אויס אנדערש, ס'איז אנדערש ווי כ'האב געטראכט, אנדערש ווי כ'האב געוואלט, ס'איז אנדערש ווי כ'האב געבעטן, ס'טוט אזוי וויי, וואס טוט די צער צו אונז? אן עפעס טראכטן, מאכט עס, okay, איך קען עס נישט צוקוקן, איך קען עס נישט זען, לאמיך עס נישט זען, קום נישט אריין, לאמיך אוועקגיין, לאמיך נישט קוקן, און מען ווערט distanced פון די קינדער ווייל ס'טוט וויי. און בטבע ווען א זאך טוט וויי וויל מען עס avoid ן, מ'וויל אוועקלויפן, כ'האב נישט קיין כח צו דעם. איז אן ארבעטן אויף זיך טייערע עלטערן, ווילן אונז אוועקלויפן פון אונזער צער. איז יעצט ווען דו טאטע האסט די שאלה ווי אזוי קען איך ליב האבן מיין קינד ווען ס'איז אנדערש ווי כ'האב געוואלט, ווי ס'איז אנדערש וואס כ'האב אריינגעלייגט די כוחות, ווי ס'איז אנדערש וואס כ'האב געבעטן, ס'איז אמת, ס'טוט זייער וויי, די צער נעמט איבער די הארץ און ס'איז שווער ליב צו האבן. אבער ניין טייערע עלטערן, לאמיר רגע גיין צו די זייט פון די קינד. עטס ווייסט, די קינד פילט די צער. די קינד ווייסט אז די עלטערן זענען נישט מיט אים. די קינד ווייסט ווי שטארק ס'טוט וויי פאר די עלטערן. וואס וועט די קינד טון? ער וועט אויך אוועקלויפן. ס'איז מיר זייער שווער, כ'האב נישט קיין כח דערצו. כ'קען עס נישט צוקוקן, כ'בין מצער מיין טאטע. פארוואס איך פיר מיך אויף אזוי אזוי אויף איז א עקסטערע מסכתא, עקסטערע שמועס נישט פאר יעצט. אבער על כל פנים ווען די מציאות איז אזוי, האבן דא מענטשן אויף דער וועלט, טאטע מאמע פון איין זייט וואס קען נישט צוקוקן די צער, די קינד פון זיין זייט וואס קען נישט צוקוקן די צער, און יעדער פאר זיך וויל אוועקלויפן, איך וויל עס נישט זען, איך וויל עס נישט זען, איך וויל עס נישט זען. די הייליגע חובת הלבבות, דער ראשון, זאגט אין א שטיקל אין שער הבטחון, זייער א שטארקע זאך, זאגט ער אזוי, עטס ווייסט פארוואס מען דארף ארבעטן? ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, יגיע כפיך כי תאכל. עטס ווייסט פארוואס מען דארף האבן קינדער? ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, לא לתוהו בראה כי אם לשבת. פאר דעם דארף מען האבן קינדער. דאס איז די סיבה פארוואס אונז האבן קינדער. אויף וועם ליגט די ארבעט? ווער דארף קומען צו וועמען? אונז האבן דא צוויי זאכן וואס איינער לויפט אוועק פון די צווייטן. אויף וועם ליגט די ארבעט? די ארבעט ליגט אויף אונז עלטערן. די טאטע, די מאמע, אונז עלטערן. אונז קענען משנה זיין די מציאות. אונז עלטערן וואס האבן צער, וואס איז אזוי שווער פאר אונז, וואס מען קען זיך נישט קיין עצה געבן, מען ווייסט נישט וואס צו טון, אונז קענען משנה זיין די מציאות און יא אריינלייגן אהבה צו אונזערע קינדער אפילו ס'טוט וויי. ואביו שמר את הדבר. יעקב אבינו האט געזען וואס גייט זיין דא. ער האט געזען ס'איז דא דא א יוסף'ל. דער קליינער יוסף'ל איז געווען מסלסל בשערו, איז געווען אזוי צאמגענומען, האט אויסגעקוקט אנדערש ווי אלע אנדערע שבטים, ער האט געהאט די כתונת פסים, ער האט זייער גוט געזען, ער חלומ'ט דא א חלום, איך ווייס דער מענטש האט כוחות אין זיך, איך ווייס ער קען אנקומען, ואביו שמר את הדבר, אין זיין הארץ האט ער אפגעהיטן די זאך און ער האט געזאגט איך האלט פון מיין קינד, איך ווייס מיין קינד האט כוחות, אפילו עס קוקט אויס אנדערש, אפילו איז אנדערש ווי אלע אנדערע שבטים, איך ווייס ער האט כוחות. און טייערע עלטערן, דאס האט יוסף געפילט. וואס איז געשען ביי יוסף אין זיין שווערסטע צייט אין לעבן? ביי פוטיפר אין די שווארצע מצרים, אין די שווארצע הויז, קיינער נישט דארט געווען, וירא כי אין איש. הראה לו דמות דיוקנו של אביו. וואס איז דאס? ווי קומט אריין די דיוקנו של אביו? וואס איז די צורה? דאס איז די צורה וואס יוסף האט געהאט אין זיך, וואס ער האט געפילט זיין טאטע'ס ליבשאפט, טייערע עלטערן. עטס ווייסט די הייליגע ר' חיים קדוש ברענגט עס פאריגע וואך, ויכר את יוסף זאגט ער אז ס'איז מטבע אז ווען א מענטש ציט צו איינעם כמים פנים אל פנים כן לב האדם אל האדם, איז בטבעו פילט עס יענער מענטש. אזוי זאגט די הייליגע ר' חיים הקדוש. מי לנו גדול. יוסף הצדיק האט געפילט די אהבה פון זיין טאטע, ער האט געפילט די ואביו שמר את הדבר, ער האט געוואוסט זיין טאטע האלט אז ער האט כוחות, ער האט געוואוסט זיין טאטע האלט ער גייט אנקומען אמאל זיין א מושל, א מושל, די גרעסטע מושל אויף זיך אליינס. דער יוסף האט זיך צוזאמגענומען בקדושת יוסף און אנטלאפן פון דער פוטיפר, דאס איז די כוחות פון דער טאטע, כוחו של אותו זקן פון ואביו שמר את הדבר, יעצט טייערע עלטערן, ווען אונז האבן אזא מציאות, ווען אונז דרייען זיך ארום און ס'טוט אונז וויי, מען זעט די picture אנדערש ווי מען האט געטראכט, מען זעט די picture אנדערש ווי מען האט געבעטן, יא, מען דארף ווייטער בעטן, מתפלל זיין, מען קומט יעצט פון א חנוכה, מען האט אזויפיל געבעטן, ואזכה לראות בנים ונאמנים, עוסקים בתורה ובמצוות, יא, מען דארף ווייטער בעטן, ווייטער מתפלל זיין, ווייטער זינגען, אבער מען דארף געדענקן איין זאך, אויב די מציאות איז אנדערש, פאר וועלכע סיבה ס'זאל נאר זיין, ליגט די ארבעט אויף אונז עלטערן, אריינצולייגן אין אונז, אויפצוזוכן די אהבה אין אונז אויף אונזערע קינדער, און דאס וועלן אונזערע קינדער פילן, און אנשטאט זיי זאלן אוועקלויפן, וועלן זיי צוריק קומען און הערטס אויס א פלא'דיגע מעשה. ווי באקאנט. די מעשה האב איך געהערט פון מיין פעטער דער משפיע הרב משה מנחם טויבנפעלד א שטיק צייט צוריק, איך האב עס נאכאמאל איבערגעפרעגט יעצט און ער האט מיר עס געזאגט אז ער האט עס געהערט פון רעבעצן ניישטאדט. ווער איז די רעבעצן ניישטאדט? אין ארץ ישראל האט זי געוואוינט, זי איז נפטר געווארן בערך פאר צוויי יאר צוריק, זי איז געווען א טאכטער פון רבי עזריאל טויבער וואס איז געווען א nephew פון מיין באבע שווארץ עליה השלום. איז די רעבעצן ניישטאדט פארציילט די מעשה פאר מיינס א פעטער דער משפיע ר' משה מנחם טויבנפעלד און איך האב עס געהערט פון אים. זי פארציילט אים אז עס איז אריבערגעקומען צו איר א פרוי און זייער געוויינט, אויסגעוויינט איר נשמה, זי האט א קינד וואס איז אנטלאפן פון שטוב, פארלאזט שטוב, זי האט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך מיט די קינד, ווי איז די קינד, מען קען אים נישט טרעפן, ער הייבט נישט קיין טעלעפאן, מען שיקט, ס'איז נישט דא ווי צו שיקן קיין בריוון, און ס'האט איר אזוי אויפגערעגט, ס'האט איר אזוי באנומען, ס'האט איר אויפגעגעסן איר נשמה, זי וויל נישט וויסן פון די קינד, זי וויל נישט טראכטן פון די קינד, זי קען נישט, זי קען, פארנעמט נישט די צער. און זי רעדט זיך אזוי אויס פאר רעבעצין ניישטאדט, וואס קען איך טון, דער קינד איז נישט דא, והילד איננו, איך ווייס נישט פון אים, איך וויל נישט וויסן פון אים, ס'איז מיך צו שווער. זאגט איר רעבעצין ניישטאדט, נאכן גוט אויסהערן, איך איך וויל דיך עפעס מייעץ זיין, איך וויל זאלסט דיך יעדן טאג אוועקזעצן ביי דיר אין שטוב, און שרייבן א בריוו פאר דער קינד, וויאזוי ער הייסט נאר, שרייבן א בריוו, און שרייב אים ווי שטארק דו האסט אים ליב, און שרייב אים ווי שטארק דו בענקסט נאך אים, און שרייב אים ווי שטארק דו ווילסט אים זען. זאגט איר פאר רעבעצין ניישטאדט, אנטשולדיגט, איך קען נישט נעמען קיין פען אפילו שרייבן איך האב דיך ליב, וואס איך האב דיך ליב? דו ביסט נישט דא, ביסט דאך מיר אנטלאפן, איך ווייס נישט וואס טוט זיך מיט דיר, צו דו לעבסט, ווי דו לעבסט, וואס דו טוסט, ווי דו פירסט דיך אויף. זאגט רעבעצין ניישטאדט, לאמיר גיין צוביסלעך. היינט זעץ דיך אראפ און שרייב צו מיין קינד. דאס איז עס. מארגן זעץ דיך אראפ און שרייב צו מיין באליבטע קינד. און איבערמארגן זעץ דיך אראפ און שרייב צו מיין באליבטע קינד וואס איך האב דיך אזוי ליב. און אזוי שרייב יעדן טאג א בריוו פאר אים. און ברענג ארויס אין דעם בריוו ווי שטארק דו האסט אים ליב. ביז דו האסט קענסט שוין שרייבן א גאנצע בריוו, און אזוי וועסטו שרייבן יעדן טאג נאך א בריוו און נאך א בריוו פאר דיין קינד און לייג עס אריין אין דיין לעדל. דאס איז עס, deliver עס צו דיין לעדל. אן א postage, פעלט נישט אויס. פרעגט רבי צנעשא, פרעגט זי פון רבי צנעשא, וואס גייט זיין נאכדעם? איך ווייס נישט. ארבעט אויף דיך, ליב צו האבן דיין קינד, ארויסצוברענגען אז דו בענקסט דיך נאך אים, די בעסטע און די מערסטע וואס דו קענסט. יעצט די מעשה איז געווען טאקע אזא צייט ווי יעצט אין טבת, חודש טבת און אין ווינטער. פארציילט רעבעצן ניישטאדט פאר מיין פעטער ר' משה מנחם טויבנפעלד, עטס וועטס נישט גלייבן, טבת געשריבן א בריוו, שבט געשריבן בריוון, אדר געשריבן בריוון, יעדן טאג. ס'איז די busy סטע צייט פון די יאר בדיקת חמץ און די טעלעפאן קלינגט. און ווער איז אויף די אנדערע זייט? די זון. מאמי, איך בענק מיך אהיים צו קומען. איך קען קומען עסן די סדר מיט ענק? איך וויל זיין אינדערהיים. די ווייבל, די מאמע, די אידישע מאמע, די צובראכענע הארץ איז געווארן אויפגעלאכטען! מיין קינד וויל אהיימקומען! און וואס האט עס געברענגט? איר ליבשאפט וואס זי האט אויפגעבויט אין זיך צו איר קינד אן עס אריבערשיקן. נאר אזוי ווי די הייליגער חיים הקדוש ברענגט, אין מיך האב איך מעורר געווען א ליבשאפט צו מיין קינד און דאס איז געווארן transmitted צו מיין קינד פון הימל, ווייל כמים הפנים אל פנים כלב האדם אל האדם. ס'איז פשוט אריבערגעגאנגען פון די ליבשאפט פון די מאמע וואס זי געארבעט אויף זיך, זיך מתגבר צו זיין אויף איר שוועריקייטן, אויפצובויען אין זיך א ליבשאפט אפילו ס'איז אנדערש ווי זי האט געטראכט, אפילו ס'איז אנדערש ווי זי האט געוואלט, און ס'איז אריבערגעגאנגען אינגאנצן צו די קינד, די קינד האט עס געפילט, און ער הייבט א טעלעפאן און ער רופט זיין מאמע, מאמי, קען איך קומען עסן די סדר ביי ענק די יום טוב פסח. טייערע עלטערן, לאמיר זיך מחזק זיין. לאמיר ארויסנעמען די חיזוק פון די וואכענדיגע פרשה. לאמיר זען וואס יעקב אבינו האט געטון פאר זיין זון יוסף, כדי זיין יוסף אין די שווערסטע צייטן זאל זיך קענען מתגבר זיין, ווייל ס'איז געווען ואביו שמר את הדבר בלבו, אין זיין הארץ האט ער אפגעהיטן די ליבשאפט צו זיין קינד, ער האט געוואוסט זיינע כוחות, ער האט געוואוסט וואס ער קען אנקומען, און דאס איז אריבערגעגאנגען צו יוסף, און אזוי האט ער זיך מתגבר געווען. לאמיר. אויפבויען אין אונז א ליבשאפט צו אונזערע קינדער, וואס ס'קומט מיט טבע, וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין אונז א טבע אויפצובויען, צו האבן א ליבשאפט פאר אונזערע קינדער, און דאס וועט האלטן אונזערע קינדער נאנט צו אונז. א לעכטיגן שבת!